Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sprawiedliwości, Słońce, Chryste, gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niech ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni. Kiedy nam dajesz czas sposobny, pokutą natchnij nasze serca. Nawróć dobrocią grzesznych ludzi, znoszonych długo, z cierpliwością. Pomóż okupić szczerą skruchą bezmierne winy wobec Ciebie. Większe jest od nich miłosierdzie, przez które grzech odpuszczasz wszelki. Dzień się przybliżył, dzień Twój, Panie, a Jego blask odnawia wszystko. I wielka radość nas ogarnia, bo w Nim znajdziemy Twoją łaskę. Boże, jedyny w Trójcy Świętej, niech Tobie będzie cześć i chwała. My zaś, przez łaskę odrodzeni, wielbimy Ciebie nową pieśnią. Amen. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem. Panie, zmiłuj się nade mną. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie chizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury, Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twym ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem. Panie, zmiłuj się nade mną. Uznajemy, Panie, nieprawość naszą, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Moje oczy łzy wylewają bezustannie, dniem i nocą, bo wielki upadek dosięgnie dziewicę, córę mego ludu, klęska przeogromna. Gdy wyjdę na pole, oto mieczem zabici. Jeśli pójdę do miasta, oto męki głodu. Nawet prorok i kapłan, niczego nie pojmując, błąkają się po kraju. Czyż nieodwołalnie odrzuciłeś Judę? Albo czy brzydzisz się Syjonem? Dlaczego dotknąłeś nas z klęską, bez nadziei uleczenia? Spodziewaliśmy się pokoju,
lecz nic dobrego nie przyszło czasu uzdrowienia, a nadeszła groza. Uznajemy, Panie, nieprawość naszą i przewrotność naszych przodków, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Nie odrzucaj nas przez wzgląd na Twe imię. Nie poniżaj tronu swojej chwały. Pamiętaj, nie zrywaj swego przymierza z nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uznajemy, Panie, nieprawość naszą, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Pan jest Bogiem, my zaś Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jest Bogiem, my zaś Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Ciebie wybrał Pan, Bóg Twój, byś spośród wszystkich narodów, które są na powierzchni ziemi, był ludem będącym Jego szczególną własnością, ponieważ Pan was umiłował i chce dochować przysięgi danej waszym przodkom. Wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli, z ręki Faraona, króla egipskiego. Uznaj więc, że Pan, Bóg Twój, jest Bogiem, Bogiem wiernym, zachowującym przymierze i miłość do tysięcznego pokolenia względem tych, którzy Go miłują i strzegą praw Jego. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu, w cieniu Wszechmocnego mieszka. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu, w cieniu Wszechmocnego mieszka. Będzie wzywał Boga, a On go wysłucha. W cieniu Wszechmocnego mieszka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu, w cieniu Wszechmocnego mieszka. Kiedy prosicie, nie bądźcie smutni, jak obłudnicy. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kiedy prosicie, nie bądźcie smutni, jak obłudnicy. Dziękujmy Bogu Ojcu, który w swej łaskawości pozwala nam dzisiaj rozpocząć 40-dniowe przygotowanie do Wielkanocy. Zanośmy do Niego błaganie, aby w tych dniach zbawienia oczyścił mocą Ducha Świętego nasze serca i umocnił je w miłości. Pokornie wołajmy do Niego. Udziel nam, Panie, swojego Ducha Świętego. Spraw, abyśmy się karmili każdym słowem, które z ust Twoich pochodzi. Udziel nam, Panie, swojego Ducha Świętego. Daj, abyśmy kierowali się miłością nie tylko w wielkich sprawach, lecz także w zwykłych okolicznościach codziennego życia. Udziel nam, Panie, swojego Ducha Świętego. Naucz nas wyrzekać się rzeczy zbędnych, abyśmy mogli przyjść z pomocą wszystkim potrzebującym. Udziel nam, Panie, swojego Ducha Świętego. Spraw, abyśmy przez umartwienie ciała mieli udział w śmierci Twojego Syna, skoro w Nim obdarzyłeś nas nowym życiem. Udziel nam, Panie, swojego Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie, nasz Boże, daj nam przez święty post zacząć okres pokuty, aby nasze wyrzeczenia umocniły nas do walki ze złym duchem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.